taklaibo holong siki mwtaio kwbangma borok bangkha pusinani bagwi halaijak tei baksa khe nainani bagwi halaio o jagao taklai boli rwnai bo bangsuka borok jar jar je asamani foliwi mwtai no boli rwnani bagwi pun rok tok rok tei buk rok tubi halai naitongo norok. Ngồi hả đấy? Đi con